Zingile û Mingile. Yew bi, yew nîbi. Yew bizi bî, di zî bizêkî ay bî. Nameyê bizêkî yew Zingile, yew zî Mingile bî. Her roji bizi her di bizêkî xwu kerdêne koz, berê kozî huşk kiritêne û şîyêne yaban. Koyan ra gêrêne, mirdîya xwu velg werdêne, mergan ra çerêne, mirdîya xwu vaş werdêne, şîyêne serê henîyan, mirdîya xwu awa serdin şimitêne. Bizi şan de agêrêne keyê xwu. Bi qilaçanê xwu tik tik dêne ber ro, qeleyne, vatêne me, me û dima rê zî vatêne Zingila mi, Mingila mi. Ew awlê kepikan, cilolê qoçikan, şîlê memikan, derî wekin, dîya wê hat. Zingile û Mingile maya xwu ra ber akerdêne, bizi ameyne zere, velg û vaş û aw û şit dêne bizêkonê xwu. Zingile û Mingile kewtêne ser, mirdîyê xwu velg û vaş werdêne, şitê maya xwu litêne, awe şimitêne, pîzeyê xwu kerdêne pir û verarê maya xwu de şîyêne ome. Her rojê înan bi no qeyda bî. Mevajêne ke çira rojêk verg zî nîdî ke bizi ha dana berê kozê xwu ro vona, Zingila mi, Mingila mi. Awlê kepikan, cilolê qoçikan, şîlê memikan, derî wekin, dîya wi hat. Di hebî bizêkî zî ha ay rê ber akenê û bizi şina zere. Roja bîne verge peyê yew zinar de xwu netirna, temaşe kerd ke bizi ha şî yaban. Vergî binêk xwu nat û wet sewiqna, dima rê zî wirişt şî verê berî de bi didananê xwu tik tik da ber ro û vengê xwu kerd zey vengê bizi, va, Zingila mi, Mingila mi. Awlê kepikan, cilolê qoçikan, şîlê memikan, derî wekin, dîya wi hat. Zingila va, Wulay na vengê maya ma nîyo. Beno ke yew cinawir bo, yeno ma weno, ma ber anêker. Mingile va, Ney wulay maya ma ameya. Ez zehf bîya vêşan, ma ber aker. Yew zingil ra, yew mingil ra. Yew va maya ma ya, a bîne va maya ma nîya û kotî pê yewbînan berd û ard. Axir peynî de Mingile senî ke firsendê xwu dî, ziwanêkê berî pey ra kaş kerd û ber abi. Senî ke ber abi, verg kewt bi zere û va haham, haham, her di bizêkî werdî. Agêra şi qulê xwu de rakewt. Şan de wextê ke bizi ameye keye ke çi bivîno, berê kozê aye ha piştî ser akerde û nî Zingil a nî Mingil a. Çimê bizi bî pirrê hesrî. Nat ewnîya, wet ewnîya la ney. Ne Zingila bî, ne Mingila bî. Gêra nêgêra bizêkê xwu nîdî. Nişk ra amê vîrê bize ke nêbi verg bêro bizêkanê aye biwero. Bizi şî verê qulê vergî, verg ra va, To bizêkê mi dî yan ney? Vergî sond wend, Wulay mi bizêkê to nîdî. Bizi va, Ez to ra bawer nêkena, to bizêkê mi werdê. Ez ha şina Lîce de gereyê to kena. Kewt roja bîne, bizi û verg pîya şî Lîce ke mehkema bibî. Wextê ke şî mehkema, bizi satilêkê mast xwu dest da a berd û vergî zî tewrêkê fisî berdî. Her di pîya şî verê hedatî. Bizi vergî hal û hewalê xwu va, hedatî goşdarî kerd, dima rê agêra bizi ser va, To mi rê çi ardo? Bizi va, Mi to rê satilêkê mast ardo. Hedatî engiştê xwu da mast ro û berde fekê xwu, ewnîya tamê mast ra, eh, weş bi. Hedatî dora lewanê xwu lişt û va, Ox, çi mastêko weş o. Hedat fedilîya vergî ser de va, To mi rê çi ardo? Vergî va, Mi tewrêk fisî ardî. Hedatî gamêkî fekê tewreyî akerd ki uf, çi boyêka pîse ameya. Zerrîya hedatî qelebîya, hedatî ca de fekê tewreyî hewne girida, destê xwu nat û wet şatî û boyê fisî vila kerd û va, Tamam, ez şima mehkema kena. Xortesê xwu ard, qiloçê bizî kerdî tûj, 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 eynî zey estereyî. Agêra didanê vergî zî kerdî kol, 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 eynî zey zengeneyî. Wextê ke hedatî didanê vergî kerdêne kol, vergî xwu ra vatêne qey hedat ho didananê ey keno tûj. Hedatî va, De hadê vejêne meydan, bitêne pêro. Heq û neheq belî beno. De didanê vergî bîyê kolî, qiloçê bizî zî bîya tûji. Vergî nêşna çîyêke bigêro. La bizi senî qiloçê xwu da kalekê vergî ya raşt ro, Zingile va me û pîzeyê verg ra vejîya teber. Bizi fetilîya, qiloçê xwu da kalekê vergî yo çep ro, Nara mingile va mee û bizê vêrg ra vejîya tever. Verg meydon de mirdar bi. Bizî zî her di bizêkê xo kerdî verarê xo û ameyê keye. Bizi zingile û mingile ra va: "Nêbi ke şima reyna reyna yew ke xerîbî rê ber akerê. Biewnî verg yeno şima weno ha." Her di bizêkan pîya maya xo ra va: "Tamam, ma edî kesê xerîbî rê ber anêkenê." Zingile û mingile pîya verarê maya xo de şîyê howna.